وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول." Donk, enn mizilman, li obeir Allah, li obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ki vedir obeir Allah, frer e ser an Islam, e ki vedir obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Obeir Allah subhanahu wa ta'ala, se pratik seki ena dan sa Koran. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lord dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala finn obliz nou pou fer sertenn bann kiksoz. Allah finn komann nou pou fer sertenn bann aksion. Obeir Allah vedir, أن يقول سمعنا وأطعنا. Nou finn ekoute, nou finn ekout Allah so lord e nou finn met li an pratik, nou finn obeir. Allah subhanahu wa ta'ala so lord osi, li finn defann nou pou fer sertenn kiksoz. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala ki atann de nou, ki nou abstenir. Nou obeir Allah so komandman, ki nou res lwin avek kiksoz ki linn dir nou res lwin. Sa se kelkin ki pe obeir Allah. Enn dimoun ki li dir li kontan Allah, e li amenn iman dan Allah, me selman kan Allah donn li lord pou fer enn kiksoz, li pa fer. Allah donn li lord pou fer salat, li pa fer. Enn dimoun ki Allah donn li lord pou donn zakat, li pa done. Allah donn li lord pou fer hajj, li ena lemwayin, li pa fer. Allah donn li lord pou res dan halal, li viv dan haram. Eski sa dimoun la vreman li sinser dan so parol? Non, li enn ipokrit devan Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, le krwayan ki sinser, se kelkin ki obeir Allah par met an pratik le komandman d'Allah ki finn mansione dan Koran. Parey koumsa mem, frer an Islam e ser an Islam, kan Allah pe dir, "وأطيعوا الرسول", e obeir Rasoul. Isi, Rasoul, se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou pa gagn drwa obeir okenn profet exsepte Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou pa pou enn krwayan exsepte apre ki nou finn krwar dan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor donk, obeir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, samem ki Allah finn dir dan Koran, "وما آتاكم الرسول فخذوه." Kan Allah so Nabi sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou enn lord, alor donk trap li ferm, aplik li dan nou lavi. "وما نهاكم عنه فانتهوا." Kiksoz ki li finn anpes nou, arete. Sa se kelkin ki pe obeir Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E nou napa invante dan lansegnman di Profet sallallahu alayhi wa sallam. "من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد." Selwi ki pratik enn aksion ki li pa dapre mo prinsip, vedir pa dapre prinsip Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li rezete. Donk, ki vedir obeir Allah? Swiv Koran, met li an pratik. Ki vedir swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Met so lansegnman dan nou lavi. Res lwin avek so dezobeisans, avek linovasion. Si enn dimoun fer sa, li pou toultan ena benediksion Allah lor li. Li pou toultan res enn sel kominote. Sa oumat la, li pou res enn sel, parey kouma dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pa ti ena divizion ant bann sahaba. Ki fer? Bann sahaba ti insan, parey kouma tou insan. Zot ti ena sertenn bann febles dan zot. Zot finn fer pese. Ena sahaba finn bwar. Ena sahaba finn komet ladilter. Ena sahaba finn kokin. Me selman, eski, biensir, apre sa, zot inn repantir. Me eski parmi sahaba ti ena divizion? Pa ti ena divizion. Kifer pa ti ena divizion? Parski zot ti retourn lor sa fondamantal. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Kan Allah donn enn lord, oubien kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam donn enn lord, le krwayan, li pa trouv okenn opsion, li. Li pena okenn opsion exsepte oblize, li bizin soumet. E pa zis li soumet akoz mo pena swa. Non, li soumet avek enn leker kontan. ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت. Kan Allah inn donn lord oubien Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir fer sa, oubien abstenir. Le krwayan, li pa selman obeir, me li pa trouv fristrasion, li pa ankoler. Li pa dir, "Ayo, kifer?" Non, li soumet, ويسلم تسليما. Li soumet enn vre soumision pou Allah ek pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Akoz sa ki pa ti ena divizion dan lepok sahaba Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me insan res insan, nou, mo lintelizans ou lintelizans pa parey. Parfwa ou konpran plis, parfwa mo konpran mwins. Nou res insan. E dan nou natir, nou feb. Bann sahaba osi parey, ti ena diferans lintelizans parmi zot. Ti ena ti pli intelizan, ti ena ti mwin intelizan. Kan ariv parfwa bann malantandi, parfwa sannenn konpran plis, sannenn konpran mwins, ki zot ti pe fer? Wi, niza, ti ena bann dispit lor sertenn kiksoz, li inevitab. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala li dir ki nou mizilman, nou pa gagn drwa pran sa enn pretex ki non, dan insan sa, nou diverze. Se pa enn laport ouver ki Allah dir nou, be kontign diverze parski to insan. Non, zame Allah dir sa. Zame Allah dir nou, be akoz to insan, sakenn ena enn lespri, sakenn ena enn nivo lintelizans, savedir, ok, kan zot anvi diverze, kan zot anvi konpran dan sa fason, sakenn Allah pou ziz zot. Non, ولا تنازعوا. Get ki Allah finn dir. Obeir Allah, obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, napa diverze. Me eski nou kapav pa diverze? Inevitab. Ki Allah pe rod dir? Fer to mie ki to pa diverze. Napa servi sa kom enn sime sorti to diverze, non. Tan kapav pa diverze. Me si inn arive lor enn moman, enn sitiasion, to'nn diverze, ki to bizin fer? Allah subhanahu wa ta'ala ki dir dan Koran, يا أيها الذين آمنوا, o bann ki ena iman, أطيعوا الله, obeir Allah, وأطيعوا الرسول, e obeir le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, وأولي الأمر منكم, selwi ki zer zot lavi, vedir enn kalif, enn gouverner. فإن تنازعتم في شيء. Si inn arive zot diverze, zot pa sipoze diverze. Zot napa sipoze diverze. Parski dan Koran ena tou kler. Dan hadis ena tou kler. Me si inn arive enn rate, zot diverze, ki bizin fer? Sakenn vedir fer kouma zot anvi? Non. Nou pa gagn drwa avans sa argiman. Non, be mwa, mo'nn konpran li koumsa, twa, to'nn konpran li koumsa, Allah pou ziz nou. Non. Dan Koran pa'nn dir sa, sa twa ki pe dir sa. Kan to'nn konpran dan sa fason la, li'nn konpran dan sa fason la, personn pa gagn drwa dir, non, mo pou kontign, vedir, tini lor sa ki mo'nn konpran, dan fason ki mo'nn konpran. Non. فردوه إلى الله والرسول. Pran to lopinion. Twa osi pran to lopinion. Amenn la nou gete, be ki Allah inn dir? Ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir lor la? Nou napa gagn drwa dir non. Nou napa gagn drwa fer demon. Ou kone mantalite seytan? Sa ego ki ena dan insan. Li pa pou soumet, li'nn konpran li koumsa. Li'nn konpran sa halal, lot la inn konpran li haram. Sannla inn konpran sa shirk, lot la inn konpran sa permisib. Sannla inn konpran li koumsa. Non, kifer mo pou imilie mwa? Kifer mo pou abes mwa? Kifer mo pou fer sizda devan Adam? Ou rapel sa kreatir la? Kifer mo pou fer sizda devan li, mo meyer ki li? Be insan, ki diferans ant li avek seytan, en? Ki diferans ena ant insan avek Iblis si li kontign sa konportman la? To'nn diverze, to pa gagn drwa kontign res diverze. ولا تنازعوا, to pa gagn drwa. ردوه إلى الله والرسول. Retourn sa diverzans la ver Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ouver Koran, get enn kout. Tansion to'nn fer erer. Tansion sa ki li pe koze bon. إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر, si vreman to ena iman dan Allah. Pa pretann, si vreman to ena iman dan Allah. Si vreman to ena iman ki demin ena qiyama, to pou al zwenn Allah, to pou al rann to kont, be to napa gagn drwa res dan diverzans. Retourn ver le drwa semin. Ena enn sel drwa semin. Ena enn sel sours lalwa Koran. Ena enn sel Allah, ena enn sel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pa gagn drwa diverze. E Allah subhanahu wa ta'ala dir nou enn kiksoz ki bien grav, ki fer nou pa sipoze diverze. Akoz samem Allah napa kontan nou diverze. Diverzans, se travay shaytan. Diverzans ki anpire, li vinn divizion. Diverzans, se enn reflex inkontrolab. Me kan ou retourn li ver Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li rezoud, li rezoli. Me kan ou tini avek ou diverzans, li sorti diverzans, li nepli diverzans la, ki li vini? Kan mo'nn diverze avek ou, mo pou, non, mwa, sa ki mo'nn konpran, samem. Get ou zafer, mo get mo zafer. Apel sa diverzans la? Pa apel sa diverzans. Kouma apel sa? Apel sa divizion. La, li vinn divizion. Divizion haram. Divizion travay shaytan. ألا إن تفرقكم هذا من عمل الشيطان. Divizion, se travay shaytan. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa pou enn kiksoz banal. Get sa kalite grav ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, divizion, fason zot pe fer travay shaytan. E ki kalite divizion bann sahaba inn fer? Zis sa ki zot finn fer, parski zot pa ti kone, kan karavann inn arete, sannla avek so ti kamarad inn al enn kote, sannla avek so bofrer inn al enn kote, sannla avek so bann neve inn al enn kote. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, sa ki zot pe fer la, travay shaytan sa. Me imazinn aster mousalman. Li so ego for, lot la so vantardiz for, lot la so fristrasion for, personn pa pou soumet. To pa pe soumet avek mwa, twa. To pa pe soumet avek li, to pe soumet akoz Allah. To pe soumet devan Allah. ردوه إلى الله والرسول. Me sa, si lot la, la travay shaytan, be sa ki travay? Pli pir, pli grav. Donk, enn dimoun li pa gagn drwa divize, parski divize, se enn signal grav. Divizion, se pinision Allah. Divizion, se pinision Allah. Kan ou trouv kantite divizion koumsa, pinision Allah sa. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم. Allah so pinision dan trwa form. Swa ki li desann pinision depi lor lesiel, li fer lapli deliz ziska li nway ou, swa li apel lapli ros, meteorik vini met touy ou, oubien zekler touy ou, أو من تحت أرجلكم, oubien anba ou lipie, tranbleman de ter, oubien later la ouver, ou rant ladan, ou anglouti. أو, trwaziem, يلبسكم شيعا. Li diviz twa dan to kominote. Kas bout bout. Sakenn manz zot kamarad. Sakenn touy zot kamarad. Sakenn boykot zot kamarad. Sakenn zet move kiksoz lor zot kamarad. Met fos sarz lor so kamarad. Pinision Allah subhanahu wa ta'ala. ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك. Savedir linite, se Allah so rahmat. Savedir indirekteman, divizion, se malediksion Allah subhanahu wa ta'ala. Mwa ki dir sa la? Koran ki dir sa. ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك. Zot pou kontigne divize, exsepte selwi ki Allah so benediksion lor li, li pa pou divize li. Savedir, nou bizin fer atansion. ولا تنازعوا, kifer napa divize? Nou finn trouve travay shaytan. Parski shaytan, kifer travay shaytan? Kifer shaytan inn mel ladan? Parski dan linite, pena lavantaz shaytan. Dan divizion ki ena lavantaz shaytan. Dan divizion ki shaytan sort gagnan. Dan linite, shaytan pa sort gagnan. Parski kan ena linite, ena rahmat Allah. ألا إن يد الله مع الجماعة. Lame Allah li lor jamaat. Allah subhanahu wa ta'ala, li avoy so benediksion, so proteksion lor selwi ki res an jamaat. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala kontan kan ena linite. Allah subhanahu wa ta'ala desann so benediksion. Donk, akoz sa, travay shaytan, li bizin kas sa. E osi, frer an Islam, kan nou ena linite, nou for. Enn bout, enn brans, enn ti brans avek ou de ledwa, ou kas li. Ena 5000 brans, me ou kapav kas enn par enn, si sakenn separe. Ou pran tou le 1000 brans, ou met ansam, li vinn sa groser la, ou kapav kas li, avek ou de lame, ou kapav kas li? Pa pou kapav kas li. Samem ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, واعتصموا بحبل الله جميعا. Tini ferm avek lakord Allah, Koran, e so lansegnman, hadis Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ولا تفرقوا. Napa divize. Napa divize. ولا تكونوا من المشركين. Pa fer kouma bann moushrik. Bann moushrik ki divize. Enn krwayan pa gagn drwa divize. من الذين فرقوا دينهم, bann moushrik finn divize dan zot din. وكانوا شيعا, zot finn vinn sakenn bann groupiskil, bann partizanri. لست منهم في شيء. O Profet, to pa form parti sa dan sa bann dimoun la. To disosie twa avek zot, bann ki divize. Me kouma nou kapav divize, nou, frer an Islam? Nou gagn Koran ki parfe, enn profet ki parfe, enn lalwa ki parfe, kouma nou kapav divize? Problem la pa dan Koran, pena dout. Problem la pa dan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Problem la pa dan lalwa Allah. Problem la dan selwi ki pe fer sa divizion. Parski ena boukou dimoun dan divizion, li ena lavantaz. Lavantaz pou gagn larzan plis. Lavantaz pou gagn madam part-time. Lavantaz pou gagn loner ki li pa merite. Lavantaz pou zwir sertenn privilez ki pa pou li. Lavantaz pou ki li kontan, li ti toultan depi lanfans, li ti anvi vinn enn lider. Lavantaz pou vinn lider. To vinn lider enn ti group 10 dimoun. Lot la vinn enn lider enn group 200 dimoun. Mo santi mwa aster, mo kelkin, parski mwa, ki pe kriye mwa Amir. Wi, wi. Tou dimoun, to pran, wi, Amir, wi, ou pa tande dan anrezistreman sa? Kouma dir, ou gagn frison, dimoun laba la gagn frison, li dir li sa. Savedir, ou mem lider la, li dir, wi, riye, lider, ena zwisans ladan. Me sa bann zwisans la, si ou pa kontrol ou nafs, me lerla koumsa laverite met dan kwin, parski pena mo lavantaz dan laverite. Moushrik Makka ki fer finn refiz Leprofet sallallahu alayhi wa sallam? Ki fer finn refiz Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Akoz zot pa ti kone ki Lislam vre? Non, zot ti kone Lislam vre. Dan Sourat Tawba, lir, zot ti kone ki Lislam vre. نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد. Zot ti al louke. Kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe lir tahajjud, zot ekoute, li pe ekout touzour, me pa parol profet sa. Pa parol profet sa. Kan li get par deryer, li trouv so kamarad pe louke li si. Zot fer enn konplo, gete, to'nn trouv mwa, mo'nn trouv twa, sa fini lamem. Zot ti kone, me ki fer zot refiz pou aksepte Lislam? Parski kan aksepte Lislam, bizin renons nafs. Bizin renons privilez ki to pa merite. To bizin renons to leadership. To bizin renons tou bann kiksoz ki gagne atraver sa, madam, larzan, loner ki pa pou twa. Kouma lipokrizi finn exis dan Lislam? Lasours de lipokrizi, kisannla? Abdullah bin Ubay bin Saloul, ki fer li finn vinn sef mounafik? Parski akoz leadership, sete lider promi de bann Arab dan Madina. Kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn vini, inn ras sa dan so lame, inn perdi sa leadership. Li pa'nn dakor. Inn amenn lalit kont linite mizilman. Li'nn toultan fer divizion dan lakominote, ziska mem pandan dan jihad. Li ek so batayon mounafik ansam avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan inn koumans prepare pou fer batay, li sorti avek so fami ale. Li, kouma dir, li rod afekte zot sikolozikman, fer divizion. Alor donk, nou bizin pa divize. Ki fer pa divize? ولا تنازعوا فتفشلوا. Zot pou fayir dan tou sa ki zot pou fer, zot pou fayir. Depi konbien tan mousalman dan Lil Moris? Konbien tan? Konbien tan mousalman dan Lil Moris? Konbien tan mousalman dan Lenn? Konbien tan mousalman ena boukou bann pei? Ki pe ariv nou? Zordi, get kan linite parmi enn kominote, pou le bien, pou le pir, pou le bien, pou le pir, enn kominote dan Lenn, kan zot tou finn ralie pou enn, pou nou, se enn inzistis, pou nou, se enn abi, pou nou, se enn traizon. Me selman kan zot ini pou enn bonn koz pou zot, me selman pou enn inzistis vizavi mizilman. Zot reisi ziska pe sanz nom Lenn. Parski lemo India, se enn mo arab sa, Hind. Arab ki'nn donn sa nom la. Hind. Zot pa dakor? Bizin met sa nom la Bharat. Me tou ansam, 200 milion mousalman dan Lenn. Ki zot fer? Ziska zordi la, 2023, ki'nn ariv zot? Zero! Ki fer? Divizion. 250 an mousalman dan Moris. Ki nou'nn achieve? Ki nou'nn achieve? Kot, parski nou sipoze, nou ena lafors finans nou. Nou ena zakat, nou ena sinserite, nou ena Allah, nou ena Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou ena Koran, nou ena enn din parfe. Nou lwin avek tou bann demagozi, soular mwins, gaspiyaz mwins. Me ki nou'nn achieve? Pli gran kiksoz nou'nn achieve, zordi nou pe degringole, pe disparet. Lekol islamik inn disparet. Ki nou'nn achieve, hein? Ann fer 50 masjid partou. Ti pou enn bon kiksoz osi, me selman 50 masjid ki pe vini zordi. Sakenn pe manz zot kamarad. Sa nou achievement la, sa? Sa inn fer enn masjid, sa inn fer enn masjid, sa ena pe tir lot la, tir lot la. Aster Zako inn gagn, kouma dir, enn lam dan so lame, inn gagn kiksoz ki apel Facebook. Ala la, aster. Manz so kamarad, pa ti ase, sakenn ek so oparler dan masjid. Kone sa lepok la, sakenn ek so oparler pe zour so kamarad dan masjid. Aster la, non, aster dizital, aster virtiel. Aster, fatafshalu, to pou fayir. Kantite mousibat dan sa kominote. Ou zenes pe vinn lesbienn, pe vinn omosexiel. Ou zenes pe fini dan ladrog. Kan get li, li gagn tre fou. Li ena 22 an, li gagn tre fou. So latet napa la. San ki li sinte. Pa bizin sinte aster, ou get bann zenes sa, li sinte san li bwar, san li droge. Sa to zenes. To get to bann tifi mousalmann, lor 100, enn ki pe pratik so din. Tou inn, kouma dir, inn ale. Soular! Mousalmann, tifi mousalmann, soular. Al get dan ebene. Pa bizin fer bann lakaz spesial pou fer zina, se al dan ebene, al gete. Tifi mousalmann ki pe fer. Nou ki nou pe fer? Nou pe kontign lager. Nou pe kontign fer problem. Me Islam la inn donn nou solision. Met tou devan Allah, ki Allah inn dir. Me mo pou kapav fors enn dimoun pou krwar? Bay, sa ki ou pe fer la haram sa. Mo desann mo responsabilite, kontign to semin, ena tro boukou kiksoz pou fer ankor. Napa asiz ar li, kontign perdi to letan. To'nn dir li enn fwa, to'nn desarz to responsabilite, لست عليهم بمصيطر, kifer nou pe bliye sa bann verse Koran. لست عليهم بمصيطر, to pena kontrol, to pa kapav, kouma dir, diktater, pena, to pa kapav inpoz to lopinion lor enn dimoun. Allah inn dir sa avek kisannla? Avek Muhammad صلى الله عليه وسلم. Pa fors li pou aksepte twa, profet. وما عليك إلا البلاغ, zis transmet. Bay, sa ki ou pe fer la haram sa. Ador ros haram sa. Ador dimoun mor haram, shirk sa. Sa pa gagn drwa sa. Allah inn dir sa, Rasoulullah صلى الله عليه وسلم dir sa. جزاك الله, oubien get ou zafer. Mo ale, mo responsabilite inn termine, mo onore par Allah سبحانه وتعالى, be mo asiz ar li, e bay, pa fer sa. Taler mo remans so latet ankor, be lerla ki pou arive? Li pou anpire sitiasion la. Lorgey pou pran plas, Iblis pou manifeste. Ena tro boukou travay pou fer. Dan sa kominote, ena tro boukou travay. Nou bann madam mousalmann koumans lor sime, nou bann madam mousalmann koumans lor sime, zot parey kouma dir enn dimoun, sitan li dan traka. Kan ou trouv enn madam mousalmann, ou vey sa apartir zordi, kan ou trouv enn madam mousalmann sot sime, li dan traka, li pa kone mem sipa loto devan li. Me nou bizin sanz sa bann mindset. Li bizin fit sa madam mousalmann kouma sahaba Rasoulullah صلى الله عليه وسلم, so bann sahaba, so bann madam. Li bizin mujahida. Li bizin konn pran so responsabilite. Li bizin kapav depann lor li si so misie inn mor. Li bizin dimoun for kot personn pa exploit li. Li bizin intelizan kot dimoun pa anbet li. Me halat nou bann madam mousalmann, gete kan zot marse lor sime. Li marse, bis bizin arete. E li pa kone sipa bis inn pase. Pa enn ka, ou obzerv sa apartir zordi, ou dir mwa apre. Mousalmann, zenes. Lontan zenes, ou get zot bien bati, ou get zot fizik, get sa bann zenes zordi. Bann vie dimoun osi parey. Bann vie dimoun ankor krwar sa krwayans arkaik. To fer sink fwa namaz, to al to lakaz. Halal to pa kone, haram to pa kone, shirk to pa kone. La pe fer enn leson konsernan nouritir ki ou met dan ou labous, bazan lor la ou dwa pou aksepte oubien pou rezete. Konbien pe interese? Pa interese li. Li pa interese parski li fini vinn vie, li panse li fini fer sink fwa namaz korek. Zis sink fwa namaz pou ant dan Jannat. Kisannla dir twa sa dan Koran? Dan Koran ki dir twa zis to fer sink fwa namaz, to pa konn Allah, to pa konn hak Allah, hak Rasoulullah صلى الله عليه وسلم, to pa'nn ordonn lebien, to pa'nn anpes lemal, to panse koumsa to pou al dan Jannat, to pe fer erer. فتفشلوا, to pou fayir. Pena nanye ki nou pe fer. Get lezot kominote. Lezot kominote inn fini pran tou. Ena kominote inn fini pran liniversite Moris, inn fini apartenir a zot. Nou pei dan pei miltirasial, nou tou ena drwa, me selman eski dan larealite li koumsa? Pandan ki ou pe dormi, zot pe travay, seli ki travay, li rekolte. Liniversite Moris apartenir. Ofisielman, Liniversite Moris apartenir pou gouvernman, me selman pou apartenir pou gouvernman sa. Pou enn parti, enn kominote sa. Tou bann instans gouvernmantal pou enn parti, enn kominote. Me ou pa kapav blam zot. Pena nanye pou blam zot. Me twa ki to'nn fer, twa? Twa ki to'nn fer pou ki to reklam to drwa? To politisien ki pe servi twa la, ki zot inn fer? To imam, apart diskite. To imam, apart sakenn lager zot kamarad, challenge. Ki challenge? Aster la challenge. Aster la met o defi, dimoun gagn mal o ker. Pou ale, sa dan legarman, so legarman, to'nn dir li, to'nn montre li dan legarman, ok, roul to lavi. Fer lezot kiksoz. To'nn finn bay, ou kone seki ou pe fer la, shirk sa, si ou kontigne, ou pou vinn moushrik. Kontigne twa. Me si nou kontigne koumsa, frer, be halat mousalman, si lao bann la pe fer demagozi parey, ou ki pou fer, hein? Ki pou ariv nou? Avek tou so fitna ki pe vini, tou so kete lalwa ki pe mete, nou pe pran, nou pe averti, akoz sa nou pa kapav fer nanye, nou pe averti ou, ou tifi an danze, ou zanfan an danze. Sa bann ti zenerasion ki pe monte 5 an, 6 an, dan 10 an, dan 15 an, pou tro tar. Get dan Lafrans ki pe fer, pe ras jilbab lor ou tifi. Sa tifi la, li pena okenn pei apart Lafrans, li ne dan Lafrans, li pa konn nanye exsepte Lafrans, li pa konn nanye exsepte li koz franse li. Me selman pou anpes li, haram pou li, pou li abiy li kouma Allah. Twa ankor pe zwir enn privilez, twa. To pe pran prekosion, to pe fer to mie pou ki to prezerv sa drwa ki to'nn gagne la. Frer mousalman, nou pe gagn drwa pou vinn Jummah. Ou pe pran sa larzan kontan, manze garde sa ou? E les mo dir ou, pa exist dan konstitision sa. Ou pe krwar mansonz. Kisannla inn dir ou sa ou drwa sa? Pena drwa sa. Enn fleksibilite inn donn ou. Pena dan konstitision drwa Jummah pou dimoun. Ou le dime met enn kalite lalwa, ou pa gagn drwa, ou bizin fer namaz Zohar dan ou biro. Me ki ou pe fer pou anpes sa bann sitiasion la arive? Parski nou sistem elektoral mem koronpi, zot pa pou fer sa ou aster la parski zot bizin ou vot. Demin kan mousalman nepli ena so valer, li'nn diviz tro boukou ki finalman zot pa pou inir. Demin pou ras to Jummah, kontign diskite mem twa. Kontign diskite. Demin pou fer bann kalite kiksoz, pou met bann kalite lalwa, dayer la dan lekol. Dan lekol, to tifi ki pe aprann dan literatir fransez? Ki pe aprann? Kiksoz, pe aprann pornografi, al lir liv la. Pe aprann pornografi dan liv la. To ti kone, papa? Ou ti kone dan liv ki pe fer dan kolez ki ena? وهم في غفلة معرضون. Samem ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, ou dan ghaflat. Ou pe tourn ledo avek larealite, ou pe ale, ou dan ghaflat, ou pa pe kone ki pe pase lor ou bann zanfan. Ou pa pe kone ki pe fer avek ou bann zanfan. Me frer an Islam, pran konsians. فتفشلوا وتذهب ريحكم. Ou pou afebli, kot ou pa pou ena okenn pwa, ni o nivo sosial, ni o nivo ekonomik, ni o nivo politik, nanye. Ou pou divize, ou pou kontign divize, pinision Allah pou desann lor nou. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konpran, ouver nou lizie. Ena tro boukou travay. Enn dimoun pa pou kapav fer tou travay. Bizin tou dimoun met lame dan lapat, sakenn fer enn bout, sakenn amenn so blok, lerla ki batiman Islam pou monte. Si sakenn kontign preokipe avek diskite, ou kapav fer bourik manz lazle. Sa langaz kreol sa, ou kapav fer bourik manz lazle, ou'nn dir li, li napa pe konpran, les li papa. Aret diskite. Ou'nn fer ou devwar devan Allah, ou'nn sort nil, alhamdulillah, tourn paz fer devan. Inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala ed nou. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Enn de bann dwa ki inportan ki nou tou aprann. Dwa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, اللهم اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك. O Allah, gid mwa ver kiksoz ki finn ena diverzans. إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Sertennman, to gid ver le drwa semin. O Allah, gid mwa kan ena diverzans. Fer mwa trouv sa ki vre. Fer mwa trouv sa ki otantik. Fer mwa trouv sa ki laverite. Protez mwa kont mo devie. Protez mwa kont legarman e deviasion. Enn dwa ki nou bizin demande, dwa sunnat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bizin demande, اللهم اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala tir ego dan nou. Demann Allah subhanahu wa ta'ala tir sa lanvi leadership dan nou. Tank nou pena sa lanvi, nou pa pou kapav vini, parski zot tou pou rod vinn lider. Nou pou gagn maladi sef. Nou pou gagn sa maladi vinn sef. Tir sa dan nou, ya Rab. Donn nou limilite. Fer kouma Imam Zuhri, rahmatullahi alayh. So pli gran satisfaksion kan li pas dan enn landrwa, personn pa konn li. Li dir ek so koleg, "Se sa label vi, kan personn pa konn twa. Personn pa fatig twa." Demann Allah subhanahu wa ta'ala soumision. Demann Allah subhanahu wa ta'ala servi twa pou propaz so din. Eski ou pa santi ou onte devan Allah kan ou pou vinn devan Allah subhanahu wa ta'ala? Pans sa, frer an Islam. Ou pe viv 50 an, 60 an lor later. Lamor nou pa kone kan pou arive. Ou pou debout devan Allah subhanahu wa ta'ala pou rakont, pou rakit ou kont, ou'nn viv 60 an, ou'nn pas enn zenes, ou finn ena larzan, ou finn ena lasante. Me ou finn ena lasante, ou finn ena letan. Abe, wa yaqulul ashhad, tou bann dimoun pe get ou. Kan ou get ou koleg, kan ou get enn lot inn vini, linn gagn montagn rekonpans. Allah pou dir, "Ki to'nn fer?" "Mwa, mo'nn fer, mo'nn avoy mo zanfan jihad. Mo'nn fer enn zanfan vinn hafiz Koran. Mo'nn fer enn zanfan vinn enn alim. Mo'nn konstrir enn lekol. Mo'nn konstrir enn masjid. Mo'nn ed sa frer la. Mo'nn ed sa madam la ki li pa tom dan prostitisyon. Mo'nn ordonn lebien." Lalis travay konkre. Li'nn kit sa. Kan li debout devan Allah subhanahu wa ta'ala, vwala so lalis. Twa, kan to pou debout devan Allah, ya Allah, Allah pou dir, "Ki to'nn fer ek to lavi?" "Allah, mo'nn diskite, Allah." Ki to'nn fer? Montre konkre ki to'nn fer, frer an Islam, ki konkre to pou amenn devan Allah? Ki konkre? Namaz tou dimoun pou fer, mo le trouv konkre. Ki konstriksion, ki masjid to'nn konstrir, sa konkre. Ki lekol to'nn fer, sa konkre. Ki haram to'nn aneanti, sa konkre. Ki jihad kont lennmi d'Allah to'nn fer, sa konkre. Konbien disan to'nn koule dan semin d'Allah, sa konkre. Konbien larzan to'nn servi pou defann Islam, sa konkre. Servi to kont. Met to kont devan twa avan to al kot Allah, parski enn gran imiliasion sa. Onte to pou onte. Wi, Allah pou fer pitie, to pou rod pitie Allah mem, me selman kan Allah inn donn twa tou sa, nanye to pa'nn fer pou Allah. Nanye to pa'nn fer de konkre pou Allah. Dir Allah pa pran to lavi aster la. Dir Allah, "Ya Rab, pa pran mo lavi aster la. Donn mwa letan, omwin mo fer enn kiksoz de konkre dan mo lavi." Minimem, frer an Islam, Allah sa amanat ki'nn met dan to lakaz, to madam, to zanfan, fer zot vinn enn bon reprezantan, enn dign reprezantan apre twa. Yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu Rabbi radiya. Zakariya alayhi salam. Omwin, li'nn ariv dernie ler, li anvi enn kiksoz de konkre, "Ya Rab, donn mwa enn zanfan ki to pou satisfe, ki to pou fer ena plezir, li pou fer kiksoz de konkre lor later." Pa res koumsa mem, pou to pou debout devan Allah, parey koumsa mem, ou mem dan ou lavi, ou ena 10 travayer, ou'nn donn zot sakenn responsabilite. Enn vini, ki'nn fer, be, isi gardien li, li'nn fer zis, be, li'nn res la depi 5 er ziska 5 er, samem tou. Me lot la inn vini, li'nn fer sa, mo'nn fer tel zafer, voler ti pe vini, mo'nn resi protez to bann lartik, mo'nn ferm sa laport la, laport la ti ouver, mo'nn netwaye, mo'nn pas enn balie. Eski li egal devan Allah subhanahu wa ta'ala? Li pa egal. Alor, al aste ou jannat. Al rod bann mwayin pou to et onore. Rod rol, rod izzat avek Allah. Rod to izzat avek Allah, me pou to gagn izzat avek Allah, montre Allah ki to'nn fer. Montre Allah ki to pa'nn gagn sa lavi la pou nanye. Montre Allah, oh non, mwa, mo pa parmi bann dimoun ki vinn gaspiy so letan lor later. Mo'nn fer tousala pou fer twa plezir, sinser pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq. Wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.